9 mas ni 750 rang ni bebostha ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Corona kale joto borokno corona tika rwnani bebostha ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Inqilab zindabad. Zindabad, zindabad. Petrol dam barimani abono ma komi rwnai. Ma komi rwnai, ma komi rwnai. Chini je dam je babe bari tongo, e corona ni bisingtwi bo petrol, diesel jerokom babe dam bari tongkha, aboni loge loge manwi khwnwi je dam, o swabhabik babe bari tongkha. Petrol 100 takani upor. Aboni bising se tabuk chini rajyo ADC elaka hwnkha khe lama kungma hamyani bagwi kami amchaio 110 taka, 15 taka, 20 taka porjonto petrol tabuk liter o. Horoni thok Narendra Modi sorkar o phaiya sini jekhane 50, 55 taka tongmani, tini horoni thok 200 takani upor, 215 taka porjonto kami amchaini dokan rogo khe phalo. Obo hai khe jebabe petrol, diesel, thok, tamnai horoni thok tei karmo khaiwi manwi khwnwi o swabhabik babe emni se samung kwrwi, chathai kwrwi, chakri bakri kwrwi, o jaga bachaui tabuk manwi khwnwi dam erokom babe bari rwkha khe bahai khe gorib borok thangnai. Ekdike manwi khwnwi dam, opordike o corona ni bagwi samung kwrwi, humung kwrwi, borok ekebare najehal, hahakar obostha gota desh o, gota rajyo o. O rajyo bo ekei obostha. O jaga BJP IPFT jot sorkar phaiwi sorbonas khe borokni jibon japon cholinani sorbonas ni jaga thang tongkha. Aboni bagwi chini dabi wngkha, tabuk 750 taka khaiwi e 6 mas corona choli tongmani jorao rwnani bebostha khaidi, manwi khwnwi dam komi rwdi, niyontron narwkdi, nukhung thwgwi 10 kg khe mairung rwnani bebostha khaidi, corona tika bebakno rwnani bebostha khaidi, corona tika jemon rwnani bebostha khaidi binamulle, temni jara corona manjaknai bongni nok nukhungno free chanani bithi borai rwi boni chikitsani bebostha sorkar grohon khaidi ebong teibo test tust khaiwi e corona no bahai khe kahogwi man aboni bagwi uddog nanani dorkar sorkar, kintu sorkarni chorom berthotani bagwi tini chini rajyo gota desho corona komi tongo, chini rajyo corona bari tongo, belai khe uanama sisa kajei e jorao. Tabuk chwng corona virus ni jora e distance maintain khaino andolon nongkhornani badhyo wngkha. Kajei o andolon bai bebak lukurokno kwrwngnani bagwi chini ahoban tongnai. Bebakno hambai, Inqilab Zindabad, Bamfront, CPIM Zindabad.